Poila wo Isor ni kauthai chini khaphang wo tongmo dei chung pore ye sikhruh ye khnalai nai. Isaia duari soimo bsung sung kurnoi sung chisama ni mtang tahama ni jora wo je chung gothemo dei pore lai nai takhu rao. Tini Isaia duari tma sa, bo kau no chung khnalai nai. Isaia duari tma hing ye chung no kau ri khuinang. Isaia duari chung no tma ni baoh ye samung kaham tangma ni kau no phrung ye khuinang, bo no se chung sa khnalai nai takhu rao. Isor ni kauthai chung khnalai na. Nrao tuikhouhmo mai ni mai mai nai rao, nrao Kchusoyang no rtuhnai rao, aini kau khnasra di, nrao no búkhaoh la yagmo abo hloung ktor, nrao no taingkhouh la yagmo abo ha ktor no naihing di. Mpha Abraham no nrao no banai Sara no naihing di. Tma hing khe, ang bung no reing ou, bung saohhung ong tong phuh wo se, abo ni khe bung no ang srabo ri ye gbangma khe ha. Tangthamma, tma hing khe, Kchusoyang le Zion no khamsangnai se, bung khamsangnai se, abo jesuh baihkhruh thanngmo zaga ni brouh rao no, akhe abo Eden dei khe, abo Eden dei khe nai sei, abo zaga ni hachinglung no, akhe aro ni haphaih kraing no Kchusoyang ni bagan khe nai. Khakama bai khakchangma, hambai rimo ma bai rchahmung ni khorang aro bsing yo ong nai. Tangbroima, are aini brouh rao, aini kau khna di, aini bkhaoh khunju hoih ye, khunju hoih di, are aini jati, aini thing ni tuimungma, akhe maimung thihma jati jati ni karanai ong ye baihkhouh nai sei. Jati jati ni karanai ong ye baihkhouh nai sei. Tangbama, aini tuikhouhmo samung le dobi ye phai tong ha. Aini tuikhouhmo ma le baihkhouh se tong ha. Aini yaktouh phaing se jati jati no tuinai sei. Are sumundru burkong tongnai rao pho ang no se naising tong ou, akhe aini yaktouh no se asa ye tonglai ou. Tangdouhma, Kchusoyang kchuha wo ktouh tuisa ye nrao naisa di, tola purthima bai naikhlai di, nougkha le hokhu dei khe kmanai, purthimbi khe sring khe dei, risroi dei phoing ong thanng nai, akhe abo ni bsing tongnai raobu taingphru dei khe thoipai nai. Himba aini tuikhouhmo ma le ksung ksung ni baoh ye se abo le thanng ye thanng nai ya. abo le thaoh ye thanngnai ya, abo le thaoh ye thanngnai ya. Isor bini kau poremo chung joto ni sahka wo srabo khe ni ong thou. Amen. Tini takhu rao chung no boro srai khe Isaia duari sa ye khnarimo ni kautma le, nrao tuikhouhmo mai ni nangnai, nainai rao yag ou. Chung Isor bai tuikhouhmo mai ni rtuhnai bai keba mai ni saing tongnai rao, akhe rtuh tongnai rao, tuikhouhmo no reing ye rtuhnai rao ong ha ba. Tini Isaia duari samo ni kauthai dei yo Isor chung no suh maya ong ye, Kchusoyang bai chung no reing ye tong yag phuh wo pho bini kautma kplung ong ye chung tongmai nai. Purthimbi le himba uana ma suh sei. Tini bo purthimbi le ha khebu risroi kphoing dei khe phoing ye kma thanngnaima. Nougkha khebu chumui ksong gboing dei khe ye gboing thanngnaima. Sal jora souhphai nai ha takhu rao. Bo ni bono purthimbi le raisa ching ye tong ou takhu rao, jurdo bai jurdo ni khorang sal porti yo chung khupor rao nai khe nuhsao ye tongmo le Isor ni kauthai pung ni sampha mi se. Are mi jara chini Khristo wo tongnai takhu rao no kau ma rimo le, nung bai ang se joto phrunglai ye kthar khe tonglai nai. Tini mnusu aini akol no nai ya ye, bini akol no nai hing ya ye jan jani khathoimo kchaih khe jan jani tangmo singla ni saohthaih nai le Mpha Isor ni Abraham ni akol no chung nai ni nang ha. Bo Isaia samo dei, Isaia le tma ye saphi tong, Abraham ni akol no uaingsouh ye nai di. Abraham le srabo ksung ksung se mai ye tongnang ou, himba tini chung mnusu rao Abraham ni bungso rao le srabo maimo de tongphi ha. Abo no nai ha sning khe chini akol rao, chini tongmung chayama rao, chini purthimbi yo tongmo hingmo joto sejalaimo, saphihlaimo, tini yo waskrihhlaimo, wakhromlaimo, irsi pharsi tini. Tre keha bai tre keha bsai tong ye, bihih tong ye, khabo khalai ye mamla onglaimo rao. Abo joto le Isor bai goh chayama manoi ongmo ni baoh ye tini pheihmo haimo. Saoh ni bsaoh no bichar khe ye bini bsaoh no bichar khenai rao ta ong sti hing ye Probhu Jisu Khristo bung phai ni skang wo samo dei no. Tini chung chini bsaoh no bichar khenai rao ong ha sning khe chung no pho bichar khenai chini sahka wo tong ou takhu rao. Are mi chung bini no bichar khenaiha ong ya ye saoh no bichar khekhlainaiha ong nai ni baoh panda se tini joto Kchusoyang ni kauthai ni deing yo palma saingphi ha. Aini tuikhouhmo samung le dobi ye phainaiha hing ou. Tini aini tuikhouhmo samung le dobi ye se phainaiha. Probhu Jisu Khristo le phainaima sampha ye tong ha takhu rao. Bung phai ni skang wo le tma ong phainaiha asari, tini ma chaya ma nung ya, purthimbi hor khamklemo bai akhe sal porti yo guli watoi wa ye tong ou tini lasing pho. Are mi se Probhu Jisu Khristo phainaima le bo purthimbi le raisa chingmo ni sari ongsa ha takhu rao. Are mi uaingsouhlai na. Chung le kautma kaham sanai rao, phrungnai rao ong ha sning khe chini naithao mchang tini akol groing kroima joto rao no bera ye purthimbi ni jesuh snaih thongla kathing yakaru ong ye tongmo chini jati dopha mma mpha brao no mungha pho chung no mthang mai nai kroi khaoh kha, khema lama souhphai phuh wo le. Huhsong bo kharu no pho se chung o Isor hing ye taoh wo chung chrihsa ye haphung ktor tuibu ktor no pho chung ringsalai ye tongpai khou, himba chung Mpha Isor no rtuhlai ou chini kha bai khe. Abo rtuhmo kautma rao, abo rtuhmo kauthai rao tini yo chung mangna thanng ya khe no rtuhlai ye tong ou. O takhu rao, chung rtuhmo ba chung mangna wo de rtuhpai tong kho. Tini yo chung rtuhmo Mpha Isor gboi no de mai ha. Tini bo kau rao no se tui ye chung salai ni phai ye tong ou takhu rao. Isor kboi no chung mainaima bari khaukchuimo tong ou, himba Isor kboi le chini baoh ye sampha ma sei, chini bsing yo se bahcha ye tong ou, chung joto bung no uaingsouhma saingsa khe bung phai ou, bini khorang no chung uaingsouh ye ringsa nai. Joto Khristo wo tongnai takhu rao no pal se ou, joto no khakchang ha, joto no hambai. Tini Isor ni kauthai athai ni sakhouh khnalaimo chung joto ni sahka wo Isor srabo khe nung thou. Amen.